Binodinina noktuna hairi. Mit khazai chimbal pulap nokpa magi khonokto karimata honamdri. Handakti mangonda aihak munna yengi. Maiphudu table makhada makun insili. Aduka table mamangda thariba chaukrida phamtharei. Masu nokmi aingonda yenglai michanei. Adubu ai uine yengba ngamde. Phaldu tarangda amuk yengi. Jingada nong yaibagi makhol nattana pungchik chii. Ai khangi mahakti aingonda yengduna lairi haiba. Ai tawpham khangde. Wa ngangnadana tuminna lainabagi hainadaba amasu phawrei. Wari saphamsu khangde. Dipanita numit. Thongzinda mombati amaga kabok khoidum amatangani laida kachariba. Hauzikta liri chaklamba momberti manam nungsiraba duk loinamak tumkhri. Yumlon kaironabada thalamba thawmai pareng nilamba langlamba pumba tatkhari. Amamba thasigi ahingna taibangpal kupsilakli. Ngihaki mamangda maingalgi phazaraba taibangpal ama lairami haibagi khudam amatasu leikhidri. Amamba marakta mangolgi ukhong tenda ngaduna angaubi tuminna phamli amamba marakta. Nongna phubada phaglang ase khara ningaibadani. Kok ase karisu tawdribanise. Masibu hek sidokpa haibase pamudrane. Ha, kari haibage kullabidhu. Ajumbani ta ibungo karigi sidok ugadage. Asuk chawkraba asuk phariba kok asibo. Hayeng haksita ngaire phawdi karakadaba. Ado Lakshmi puja nangnaba masima nangna waiti thokpa taba. Phagani ta ibungo haujingmak haujaragadabani. Kullabidu khomba phawloi phatri makhutna chekhairaba phaglangi lebakto lauthokpa haurai. Phaglang wai ataiman ngangnabagi darkar oide. Handak tha amarom sidi kanhai khoigi imungi thabak macha masada tawduna laklabani. Leipal nabagi ukhong sindokpagi imungi sunu haibagi asina chingba. Handak muk makhut hangdana thabak phangba leikhide. Mahak khangi ina khunbagi matik kanhai muk likpasu leite. Likpada makhoi lekaida maming chatlibani. Khusumalgi matangdadi mana nongningliba adudagi khara makhaidi tarakani haiba kullabidu khangdaba natti. Adubu thabaki tanja adumadi mahak nanthokhaningdi. Ayuk chaksa mangda mapan thangba phaglangi leibak mayamduma lauthokpa loiri. Leibak singdu tasili. Leipi oinaba ising haisili. Yangai thagi inglaklaba matam oidunasu mayang lenda kullabidu humang marik karai. Masado ichok chokthai. Ayukta jangang amatani thakhiba haiba ningsinglai. Lupa kun khaktang kanhaidagi kuina taknaraba matungda laurai. Yumda changduna tomalgi yumda haisili. Yu yonphamda nungthil pabopsida makhoi lekaigi ahal oiraba yaima yuna lekthaduna leirammi. Mada nati mi kaya suni. Makhoi hi marakta tomchau yauri. Marakta maga thabak hek suminnaba. Ahanbada glass amatangni kullabiduna thakpa. Chatlagi khalurabani. Kari wakhaldagino khangde amadu thakraba matungda glass dara chanabasu yaudi. Masado ipang pangtharei. Bas! Si mangaidan mappa kanagi maralna thakpanate. Isagi humang mamalna thakpani. Ta kullabidua lupa ani dangilan biram. Tomchona hairei. Laloi. Kari langani. Nang nakan haigida thabak suba ikai. Ina khunba imungida amot akaigi thabak suba ikai nangwanda. Kari gi hidak langa dauriba. Wazao ngawada taningda tawbani. Liksu likhat albani. Ado mangondagidi ekhoi nide. Lemna paisa logedi haididana.
Nangna tabak suba yawnina hayo. Glass anita natte. Glass ahum. Glass ahumgi wapalakpada tomchaudu wakhal haipet khalai. Khudong sabasu nanthok khaningdi. Tabak suningdrabasu glass ahumdugi damak mahak yari. Makha tabadi kona lakani khalai. Bas! Adunidana. Glass ahum amuk tada thau. Lupa ani piba glass ahumdo tomchau yamna khauranglaba mi kumna amukta chingsilli. Kulabidusu thaksili maroldu iphai-phaina hairi. Simuk ngaibasibu kadaidagi kotluni. Paisa paizarabasu kana haina khoimak nungaiba ngamlamgadrane. Ha ha. Haina kulabidu phak ama tharibaduda hiptharei. Karino kharasu marol lauba yadaba makai murum solai. Adudagi asibagumna makhol thoktaba makai yogi nisana nantharei. Tomchongna phana masa paiduna haudoi. Karimata machi lengde. Kulabidugi khudai machida chitna kiriba lupa konchapido lakthoklaka. Tomalda piramlaga makhong karal jana thokri. Hauzikti yu thaklambasing amamam anini thokhiduna kanasu leihaudri. Kulabidu dangdi mayum kumnar tumhauri. Lukha kom amadi amang sangi musuk muraba machumna arepa leitana chentarei. Namthikhraba manamdo kulabidu iphau-phaudubagum tawi. Makhutna laibak khara pekhatlaga chentharakliba machumdo meli. Aduga khongban machadu tauduna laipannarai. Machinda chubliba birido ngasaina maimutkrabani adubu chupli. Laibak adu tauna dukangi pot sotpagi hisab pai. Baki singdaba tha ani helabani. Dukandar unadanaba thaiduna chatlakpa kuiri. Handakti singdoklagi khalai. Khusumal asi hek phangbaga migi maral tonbasi kangkhada linchangbaga manabagum khalai. Aduga laibak adu tauna tomchau ningsinglai sauninglai. Thabak suba yawnaba haibani. Adubu tomchau yakhidi. Mahendra gida thabak suba mahakta sengna ikai bagi maram haibabu angang oiringaidagi Mahendra kamaga lairik taminarai asidani. Masidani kulabiduna khwaidagi saungingliba. Khalai mahakna wadana kanana wagani. Matomta sonjaki. Izat yengma nangdana kanana nangani. Ta kulabido natomta murum solibado karigino. Mahendra ni manakta changlaktuna leplambadu mahak khanghaudi. Ngawba tamlibani. Lairabadi ngaur idana. Ningaiba leitana kulabidu machinda sat haidorei makha tarai. Asigumba thabak sibu subinaba mi tangbanida. Chenthare iba machumse ubiridana manamsu phaubiramgani. Mahendra kumpham khangdi. Karinungi kulabidugi manakta changzarakpano khalai. Karino khara mana thokpa ngangnamlaka adumak chatkri. Kulabidu matomta thabak surei. Yotlai amagi mathangda ama thaduna laipannarai. Ngaihak lairagadi pal ado ningkhairaktuna musinumuraba machumsing ado chentharei. Aduda natti ifut kaya suphaurei. Ngaihak khanjane adubu thangnaba mikuptadi litliba moza phuritu lokthoi. Moza phurituna koyet oina yesillaga machum marakta leibaktu amuk taurei. Atau khudingi chokhatlakpa musin muba mariksing aduna masadagi hendoktuna mamit pumba lublai. Aduga makhut anidu lainang taraba leibaktu hek khaktuna leipannarei. Ngasidi dipanita numitni. Kulabidu thabak ngalapthai. Macha ahomduda mombarti leirakani hairami. Aduga hangsit ningol chakauba numita chanaba kaithel-dagi nga leirusisu hairami. Mahendra gi lupa chama khak lauraga thorakli.
Hisab kupna paraba matungda lupa chamadagi hena pirau yakidi. Kulabidu saudi mangonda henjindabagidamak. Kanana makoibu thazabigadagi khanjai. Dukanduda kulabidu palap changi. Baki boy phagli. Lupa chama kuntra lairami. Mana khalambaga hisabduga yengnabada gyan haifit mangi. Magi nupidasu thina ngangnaklibadu asuk yamba senpham asinani khalai. Lupa yankhaitamak thamjaramgi. Nongma nini sida baki pumba singi. Itap tapna kulabiduna hairai. Tha ani surabani. Ngasi pige hayeng pige haiduna lelaklibasi. Kayamdi kuire. Nakhoina sotpada dukan se muttore. Kanade nakhuta pairingai ngasi loina pithoklamu. Sauna nganglakpa dukandargi wahai singdu kulabidu thoina nachungba pokti. Asigumba wangang sangangdi punsida kayarak taraklabani. Lupa yankhaitamak lahawnaba taksili. Adubu ngangnaba makhai ngangnaraga upai leiratraduna lupa 60 pirami. Aduga mombati packet ahummu chochilai. Mana numit nini humnida singani haiduna solamliba lai mayamdu ningsingluraga lambida chatna satna kulabidu nongninglai. Dukandagi panglap lapna chatringai tomchauga hek thengnai. Kulabidu urakpada tomchaudu asa ama urakpagum hairai. Ta kulabido ai hayengdagi saitya mahendragi thabak yauragi. Ado ngasidi kharcha khita tawbiram. Nang taingo kan haigidasu adumna hek hairaga marakti. Adugi su mathakta ngasidi laiki numini toglasi angang singi mombati leiraklibasini. Ado kuigum seba glass ani khatang nanaw mathangda tawjageba. Tomsauna taksilakpaduda kulabidu nanthokpa ngamdri. Phana nungsiroi khanbani adubu kadaidagino mari amana punbakum hek tawi. Tomchaugi punsida karino mafam khangdaba magi punsi saruk ama yawbagum khalai. Ningthamtha oirakpagi numitna nungcbiduna pansilakli. Angangba nungchabigi machuga loinana. Ahing ase kayam thenglaba khangdi. Mangolgi ukong tenda ngaduna uirum taurambadagi mapur oibana karino ngangnaduna changlakpada angaubi mikap thoi. Amamba ahing oiduna su yumnonabagi thongnawdagi thorakpa thaumaigi mangalna kulabidu turoi ngaroi changlaklibadu urai. Angaubibu ubra udabra khangde imunglomda masadu hairang turang changki. Ayuk anganbadagi thokibada asumaina manam chelaga athengbada halaklabanine. Thawdok asi anauba natrabasu tapna angaubina hairai. Nangi wasibu warakliba kaiduro. Waraksade angangsingdi khara khanbiyu haibani. Angangsing hairuraga purikhaw marai. Kangthonda phamlambadagi turoi ngaroi haugatlaga masa pomba koima marai. Karino thiriduna mombati ngasai aibu mombati terakhibagum tawban isa singna tappanin laidi mawalawdi makhoidi inak khunbagin lairaba aikhoigedi lai leite ado mombati dubu laying iphai phairiduna murum solai. Athengbada ahingsida mombati kaidongna dorino. Angang makai tungkri. Chaphok chadaba makai mombati leirakani ngairambani. Haina angaubi sauningba amasu paulai. Macha singduna yumlon kaironnabagi angangsingna harau tayam thaumai pareng thanbadu uraga tupak tuphai sanna khonthongda mapa halakpa ngairambadu ningsingduraga mapukning nungsirai. Mamittagi pi marik ama ani takhibagum tawi. Angangsing haudu chak sagani mombati thangani. Naha hauzikma mombati lairuchu hauzikma. Purikhaudagi ani sapi tangkhai taraba ama lauthorai. Atai koima mai madudagi hena yaudari. Segairaba ani sapido laktuna nangsilai.
adudagi makok adu lektherai. Phamjau mathakta masadu longna haitharakhi. Machinda marol khangdaba khara ngangnamdaga amuktang ok haiduna thakkiba yu mayamdu phamang mathakta loina kamthorei. Hanjin hanjin handorei. Leimaida thamlamba thangmai pononsu amuktang khangang ngalamlaga mutkri. Pumam mamkri imungdo hauzikti. Mangal machet amatta phangdraba imung ado hauzikti yu handorakpagi namthiraba manamtana thankri. Ngaihaktangi mamangda tupthamai manamna imung ado thalambani haibagi kudam amasu leitari. Namthikhraba amamba maraktuda tawpham khangdana angaubi kangthol machinda phamduna leiri. Kolabidu phamung mathaktuda hanjin hanjin handokli. Yamna wana aduga phaisup haidoktuna machasingdu mamit taru taru pangli. Amambada chek mok laudraba ehingna asibagum tari.